Les embouteillages, les embouteillages, uy, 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 uy. Teẓram, ur neẓri akk amek ara nɛeddi. Ay, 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 ay. Awa, netteffer. Awa, yeččur. الله يبارك، الله يبارك، يعطيكم الصحة والصحة. Ur ǧǧiɣ ara ad yili annect n lɣaci akk d yiwen imir. Oh, mi d usawen, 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 akk, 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 akk. Ilaq ad d-yali s ukessar. Walakin la sécurité n urgaz-iw, ah. Ah, aql-i. Ah. Vaya, Chaco. Excellent, le merveilleux, la voix d'or, Afus, Tignatin et Kedi. Ma d ṣṣeḥ. Tekfa tayri. Ma d ṣṣeḥ. Tekfa tayri. Ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman, ma d ṣṣeḥ iṭij-iw yeɣli, ma d ṣṣeḥ beddlen wussan, ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman, ma d ṣṣeḥ iṭij-iw yeɣli, ma d ṣṣeḥ beddlen wussan, ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman, ma d ṣṣeḥ iṭij-iw yeɣli, ma d ṣṣeḥ beddlen wussan. D awal, d awal. D awal, d awal. D awal, d awal. D awal, d awal. Ur ččiɣ ara. Tagi tessnem-tt. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen. D ayen rẓagen lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen. D ayen rẓagen lqut acu d-yeqqimen. Am akken tettwalim akkagi, aql-i d unaẓur-nneɣ, d l'artiste-nneɣ ameqqran, Muḥemmed Ɛlawa. Afus tura kunwi, ah. Niqal nsetḥa tura ad yekseb leḥya. Akkagi wakken ad fkin ciṭuḥ. Amek ihi, ça va, iɛǧeb-ak ciṭuḥ lḥal di Tegzirt? Iɛǧeb-iyi, iɛǧeb-iyi ayen akka i txeddmeḍ kemmini. Tanemmirt. Argaz-im ḥemmleɣ-t si zik. Ṣaḥḥit. Acu ara m-d-rnuɣ, ḥemmleɣ-ken akk, franchement, je te souhaite une grande réussite, bonne continuation surtout, ur feččel ara. Ṣaḥḥit. T'as apporté beaucoup de choses et tzemreḍ ad d-tawiḍ aṭas n leḥwayeǧ. Moi, de ma part, je t'encourage et on a besoin de lxedma-agi txeddmeḍ, plus argaz-im, bien sûr, il fait autre chose, et c'est idles. Ma nebɣa, amek i s-qqaren, ad tedder taqbaylit-nneɣ, c'est grâce à la culture, idles, voilà. D ṣṣeḥ, tanemmirt. I le public deg yiḍ-agi, amek? Comme d'habitude, yelha, mais ass-agi dɣa usan-d vraiment s waṭas. Je profite de l'occasion, sini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, parce que je m'attendais pas, abrid-agi vraiment aṭas, aṭas, aṭas. Sini ad ken-iɛuzz Rebbi, aḥuddu aḥunnu fell-awen, sferḥem, ad ken-yessefreḥ Rebbi, ncallah, parce que wagi d, amek i s-qqaren, lferḥ n lfennan, afennan ad yefreḥ acku ad iwali lɣaci usan-d ar ɣur-s, c'est qu'il existe toujours, c'est que mazal ad t-ḥemmlen. Akkagi taɛkumt ad tili ẓẓayet fell-i daɣen, il faut que je travaille, il faut que je fasse mieux, il faut que, voilà, il y a beaucoup de choses. Ass-nni, c'est grâce à vous, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur tettuɣ ara lxir-nwen, d ameqqran. Vive nekkni. Ṣaḥḥit, tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit. Seqsi-d kan tura baba d yemma, ur ttceččḥen ara fell-i. Acu? Ini-d, seqsi ɣef baba d yemma, nekkini. Kemmini? Baba d yemma kan. Amek ad sen-nessiweḍ sslam? Bien sûr, ad sen-nessiweḍ sslam d aḥmayan, i baba-m, i yemma-m. Akk ibehlal anda ma llan. Akk. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit. Tanemmirt-ik. Allez, afus, aya. Afus! Ṣaḥḥit. Allez, allez, allez. Dommage, ur zmireɣ ad ɛeddiɣ ɣer dinna. Aṭas lɣaci i yellan. Ah, d taqejjunt-agi. Ad tsuṭṭuḍ arraw-is. Teẓram aqejjun-nni d-filmaɣ akken leɛca? Ata. Ay, ay, ay. Titus! Itbeɛ yemma-s meskin. Lkamberma, yiwen n lkamberma, yerna ta tura, tura kan akka, akk i bdan tteffɣen-d. Yiwen n lkamberma. Ad nekcem s axxam. Igerdan-agi lluẓen, donc acu ad d-nseww? Yugar ciṭuḥ ifelfel, ifelfel yeddzen. Atah, xedmeɣ zzit ar lmeqla, serseɣ-t f lgaz ad iḥmu. Ad ssurgeɣ ifelfel-agi, après ad rẓeɣ timellalin, ad xelṭeɣ, ad d-yeww, ad sent-id-serseɣ, ad ččen, ils sont contents, yerna ad d-iffeɣ ackit. Dagina xedmeɣ tifermajin, akkagi. Donc, kkseɣ-tent-id, ur d-qqareɣ d acu-tt la marque. Wellah ma xedmeɣ-as publicité i la marque ufermaj-agi. Ha-t-ah. Mačči kan deg Gizmo, ha. Ḥatta ɛeddem deg Gizmo. Mačči deg Gizmo. Ha-t-ah, acu ɣ-ndim. Voilà. Publicité, publicité, publicité. Ma nxem publicité, y a pas de souci. Ma nxem publicité. I wakken i k-id, ugaden ma nxem akken publicité, ad d-awin idrimen. Nekkni, ilaq-aɣ cwiṭ n čipa. Ilaq lmelḥ ufus. Ilaq cwiṭ n lmelḥ ufus, neɣ ala? Neɣ d gma, a xali? Xelṣeɣ ačakus. Ur neqqar ara ala. Bon, ttqeṣṣireɣ. Ttqeṣṣireɣ mi tella cwiṭ tidet. Fehmi-d. Donc, ha-t-ah, ad sxedmeɣ kan akk akkagi. Tawen-tt-id-sekneɣ, acu i tekken zi. L'omelette-agi. Les omelettes, les omelettes s wina. Les omelettes s msekm tura. S ifelfel yeddzen. Atta l'omelette. Atta l'omelette. Atta, ad nḥerrek kan akka ciṭuḥ. Tetteffeɣ-d ackit s uɣrum. Am nti. Teẓram, ma d-tuɣalem akken i di tmeɣra, telluẓem, ayen i d-tufam, ad teččem, yerna ẓid. C'est la même chose. Yerna wagi ẓid, ɣas telluẓeḍ, bien tesɛiḍ d acu ad teččeḍ, neɣ mi wagi amnet-iyi, d aflaq, surtout ifelfel-agi-na, ma yesɛa ciṭuḥ teqreḥ, xmas zzit uzemmur. S tezmert-nneɣ. Tura tiwqeɛ dagi, abeḥwaṣu. Surfet-iyi kan, ur d-xdimeɣ ara aṭas, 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 ur d-filmiɣ ara aṭas, le festival, ur d-filmiɣ ara aṭas akkit, mi iɣenna Muḥemmed Ɛlawa et tout. Franchement, c'était magnifique. Lliɣ beɛdeɣ ciṭuḥ, ur qqimeɣ ara mliḥ akkit, zdat la scène et tout. D acu wen-d-iniɣ, surfet-iyi aṭas, aṭas, widak akk i d-ixeddmen akka les petits coucous et tout, widak yebɣan ad xedmen des photos et tout. Voilà, surfet-aɣ aṭas, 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 aṭas i yellan lɣaci. Et voilà, yerna en plus, am akken teẓram, mi d-ɛeddaɣ akken ciṭuḥ à la scène et tout, ur bɣiɣ ara ad dérangiɣ akkit les jeunes-nni ixeddmen akken dinna et tout. Donc, amuc ad ɣuleɣ d aɣbel, hata ur bɣiɣ ara ad iliɣ d taɛkumt f ixeddim-nsen. Donc, surfet-iyi aṭas, aṭas. Et vraiment, c'était magnifique. Et ẓriɣ belli usan-d si yal tama, akk wakken ad walin le concert-agi-na, neɣ le festival-agi-na. D'ailleurs, l'encombrement, ay awladi, wakken newweḍ. Aṭas, aṭas, aṭas. Et nessaram ad ikemmel waya akk deg tudrin, akk deg imukan, akk tuddar, akk Leqbayel. Xaṭer-nni, c'est très, très important. I la culture-nneɣ, i yidles-nneɣ, i waṭas n leḥwayeǧ, ha-t-ah. Donc, yani tebda-yi-d taɣect-iw tameddit-nni. Yebda-yi-d lehlak, donc évitiɣ mliḥ akkagi, mačči évitiɣ, évitiɣ ciṭuḥ le contact akkit, akk ciṭuḥ akked lɣaci. Tferḥeḍ-iyi. Ah? Tferḥeḍ-iyi mi ɣella. La taɣect-iw d le climat. Tferḥeḍ ara usakal. Ur d-nniɣ ara k-id imi qqreɣ-ak. Amek ihi? Acu tesseḍ akkagi? Tesseḍ ayen i d-swejdeɣ akken, ha? Yelha? Timellalin s ufermaj. Non, d wacu daɣen? D ifelfel. Amek ihi? Yeɛǧeb-ak deg yiḍ-agi, di Tegzirt? Acu d-nniɣ, ḥeqq Rebbi, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Acni akk lɣaci. Ur sɛiɣ ara tanumi akk acni lɣaci, meɛna aman ḥeqq Rebbi, ferḥeɣ mliḥ. Ttwaliɣ-ten à gauche-nni di les bâtiments. Ouais, yeččur dinna. Ttwaɣmur. Ad wen-d-nniɣ kan tanemmirt-nwen. Ncallah mazal lxir ar zdat. Mazal ad d-ilint tmeɣriwin nniḍen. Et en même temps, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Ɛlawa. I ugad akk i yurganizin le festival-agi. Ṣaḥit, ṣaḥit. Et surtout ugad akk la sécurité i ixeddmen akk dinna. Allah yecki-ken. Tanemmirt-nwen. Nekk mazal-iyi am uwtul, aql-i ttefraneɣ-d cclaḍa akked setteɣ cclaḍa. Donc, tanemmirt aṭas, aṭas, tanemmirt s tussda. Ncallah aseggas nniḍen ad tili xir tagina, ad tili kter tagina. Ad d-asen lɣaci si yal tama, ad tebbeɛzeq, u ad tebbeɛzeq, u ad tebbeɛzeq. Tanemmirt aṭas, aṭas akk i les organisateurs, akk widak akk ixedmen, akken neqqar akken qeccuc meccuc. Bla ma nedder-d akk ismawen-nwen, neɣ akk kul yiwen, soit la police, soit la sécurité, soit akk widak akk ixedmen kra, ad ken-iɛan Rebbi, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Mazal yella lxir ar zdat. Ha-t-ah, ncallah, ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir. Ncallah taqbaylit-nneɣ ad tebbeɛzeq. I tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas. I wid akk i d-isawalen si lebɛid, tafat, tafat, ttxedmen-iyi-d les coucous. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Surfet-iyi, mačči d zzux i zuxxeɣ. Surfet-iyi mi teẓram aṭas lɣaci. Ha-t-ah. Ar tikkelt nniḍen, ad nettemlilit ala di tegnatin n listaɛ d tegnatin n ṭṭiq. Fi laman.